Masithabathele ithuba ke sikwamkele kwinkqubo yakho ithanda kakhulu Ezokholo Gospel Show. Igama lami ngubongani Yona. This is your favorite show, Ezokholo Gospel Show on Channel 260. Kumnandi ke kuba lapha ithi incwadi endumiso 103 mbonge eYehova mphefumulo wami. Apha ke namhlanje sizokuxelela ngoYehova, sizokuxelela izinto ezimnandi eziphilisayo. Kodwa ke ikhona i-devotion emnandi sotsifumane kumama uPortia Nqebe. Masikwamkele mem. Enkosi kubongani. Right. Usisi Portia Nqebe ngowaphi esukaphi? Ndingowala lapha eBhayi, born and bred. Yes. Kodwa ke ndihlala eMotherwell, ndinguPortia Nqebe. I have quite a lot of hats. Okay. But I'm also on radio, I'm a motivational speaker, there's just a lot, and a mentor as well. Okay. Mem ikhona ilizwe siphethele lona, alifuni ixesha lakho. Yes. Khawungene kulo. Yes, ilizwe lethu lifumane ngapha kwincwadi kaJeremiah, chapter 1 verse 5. Lithi xa ndizawukhawulisa ndilifunda, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Jeremiah chapter 1 verse 5. La mazwi nangona ayethethwa kuJeremiah at that time. Ngoba kungona wayezawuqalisa khona ukwenza umsebenzi wakhe uThixo awayemnyulele wona. But because amaxesha ayengengamaxesha amnandi nokumkani wayekho ngelo xesha ayingokumkani wayebahlelise kakuhle. So when embona uThixo into yokuba unayo idoubt anayo nokungazithembi, uThixo kuye Jeremiah, wo ndiyakubona wena bikothusa ngoku lento mnandi nguThixo ayindothusa ngoba before ube kanti wena ukhona mna ndandisendisazi icebo endinalo ngawe, ngoba uthi before I formed you ndandikwazi kwaphambi kokuba ndikubumbe, your purpose was already in place. Ndabumba wena ipurpose yakho sele ikhona kakade. Ndakubekela bucala Jeremiah kuba ndisazi into yokuba you will be doing a great work. You know, abantu abaninzi kwixesha esiphila kulo apho simeasurishwa ngesuccess, apho simeasurishwa ngezinto esizenzileyo. uThixo yena akasimejarishi ngolo hlobo ngoba phambi kokuba sibe kuqala dala ipurpose yethu. You know, when you look at istory sika Joseph, uJoseph uthengiswa ngabanakwabo, to cut the story short, uthengiswa ngabanakwabo bamthengise emke kwilize lakowabo. Ngoku bemthengisa, I am sure into yokuba wayelile engazazi into yokuba uyapi, enengazazi into yokuba uyothini apho. But yenxeni into yokuba uThixo wamazi before abe kanti umfomile in the womb. Wamazwa beselazi igama lakhe, semazi into azoyenza kanye emhlabeni. Ngoba uthi selethengisiwe agqame kuze kuzaliseke ipurpose kaThixo ebemdalela yona. So if you were sitting there upanic into yokuba I do not know where my life is heading, andiyazi into yokuba ndizothini apha emhlabeni, andiboni nefuture yam, njeba nje wena upanika ngokuThixo ayimpenikisi, njeba nje ifuture yakho uncertain, ifuture yakho kuThixo icertain ngoba uyayazi into yokuba phambi kokuba ube kanti wena ukhona emhlabeni he formed you ngokunokwakhe. Zangenzela into kuthiwa i-mass production ngoba even your fingerprints azifani nozonye umuntu. I have a daughter, umntana uyafana nam, nezinto azenzayo ziyafana nezam, kodwa ukuba sinothatha sobabini sigximfiza iminwe esijonga ifingerprints zizawungafani. Lonto is proof enough into yokuba uThixo wasazi phambi kokuba sibe kanti sikhona. That is proof into yokuba he fashioned us ngendlela yena uThixo athanda ngayo. That is why even ifingerprints zethu. So if you were there doubting yourself, doubting your existence, ngoba abanye abantu they doubt their existence to a point yokuba they become so overwhelmed zizinto zomhlaba, baphele ingabantu abakhopa ngokutya ipilisi ezithile. Kanti if only you knew into yokuba uThixo wakwazi ungekabikho, he knew into yoba ngalonyaka kuzobe kanti kuzalwa wena, ngexesha elithile kuzawube kanti kuzalwa wena, and njeba nje ekwenza sekulungiselele yonke into. Mhlawumbe singayeka ukuphenika and end up taking wrong decisions and being in wrong places if we can understand into yokuba uThixo unecebo ngobomi bethu. Ngobo wethu uThixo ayingoThixo wothuka mva, kodwa izinto uzenza phambi kokuba zibekho into existence. So I just want to say to someone that is battling with depression over there, don't stress yourself. Relax at the hands zikaThixo lo wakubumba ngezandla kazakhe engazanga kumass produce. Nangoku Jeremiah iministry yakhe was so successful ngoba uThixo yilento kanye ewayembekele yona. I know we have pressure with competitions, ubona into kubana obani bona sebesendaweni ethile. uJoseph wagqitha izinto ezininzi phambi kokuba abe kanti he is the second person ophetheyo apha eYiputa. Wagqitha ezitrongweni, wagqitha
ekutyholweni kodwa i-purpose kaThixo yena was still fulfilled. Nangoba kubomi ke your purpose will be fulfilled ngoba uThixo uyayazi into yoba ukubekele ntoni emhlabeni. That's what I want to share with us today, that God knew you before he formed you and set you apart for a great purpose. All right, thank you so much ma'am. Ndiyabulela. Ndiyavuya ukuthi ke namhlanje usixela ngalo mcimbi ubaleka kakhulu. Mhlambi ke 1 or 2 words ukukhuthaza abantu abatsha. Bakhona abantu abatsha ubona bana bayatyafa nenkonzo bayiboni njengendawo abafumana ukuphumula kuyo. Abanye ubona bana kwalapha endlini apha ekhayeni umuntu ubona ba uzokuceba ndiyagowa man endigowiswa ngabantu balapha endlini. Mhlawumbe ungabakhuthaza uthini? No, umgowo wena asikho immune kwinto yomgowo, asikho immune kwiingxaki zobomi. Eza ngxaki zobomi, it's one of the things that shape us to be better. Ukuba uJoseph ezazinto zange zimehlele zonke ebengasoze akwazi ukunyamezela kwa itrongo le wayengena kuyo. Let's just know into about whatever mbandezelo esingena kuzo siyasiprepare for ingomso lethu. Lo mgowo okufumeneyo ngoku, you will be stronger tomorrow ngenxeni yala mgowo. Uthi hey, ukuba zange ndigqithe kule into, I won't be able to handle what is coming. Yes. Mama masibulele kakhulu ke ngalamazwi usinike wona. Sibulele kakhulu ixesha lakho ba ubela apha studio. I believe awugqibelisi ba kunye nathi apha studio. You will always come xa sikufuna. Sibulele kakhulu. Xa sibuye ke evengleni siza kuphathela udlwabevu le program emnani kakhulu, interview emnani kakhulu from MH Productions. Bazosicela ukuthi kwenzeka ntoni pha eTinarha. Ungabheki indawo. Stay tuned. Masiphinde ke sikwamkele kwinkqubo yakho ithanda kakhulu Ezokholwa Gospel Show. Sikuthembisile ke ukuthi ke sakuphathela iartist yethu, sizakuphathela ke umcimbi obalekile kakhulu kwishow yethu emnandi kakhulu. But masiqole, masikwamkele kwishow yethu. Thank you so much for having me. Yes. It is I'm honored for being here. Thank you so much. All right. MH Music. I believe ukuthi ke sizothetha ngale event inkulu izayo, that is the all white gospel concert. Okokuqala uMasiqole ngubani, ungowaphi? uMasiqole kwaKwaHlaka. Yes. Ukhulele kumhlaba waseTinarha. Right. Apha eBhayi. So uMasiqole ukhulele kwikhaya labantu abambalwa. Okay. So sikhuliswe pha ekhaya ngukhokho wami, sikhulisa ke wasikhulisa wasifundisa inkonzo. So uMasiqole ke ngumuntu othanda inkonzo, othanda uYesu. All right. So nami umakhulu wami la kukhokho wami wandifundisa ukwamkela uYesu. Yes. So ndikhule ngumuntu othanda uThixo. Yabo ndade ndazofikelela kule ndawo ngikuyo kuba ngisamthanda nangoku uThixo. All right. MH Music iqale nini and exactly what are you guys doing there? MH Music started 2022. All right. That's where I hosted the first show. First show was called Genesis. Okay. So in the hostile in Town Hall. Okay. So in hostile Payana, yes, it was not easy since being the show. It was not easy. There was ups and downs. Yes. Like there was this stress party, but uThixo one phumeza. So yaqhubeka show. The show was successful, but get yanishiya nezistresses, but ke uThixo ndibulela into ba ukwazile uniphumeza ukuba nami ndibe kule ndawo ndikuyo namhlanje. Okay. Namhlanje ke sithetha ngale mcimbi obalekileyo, that is the all white gospel concert ezoba nge-19 kaSeptember. Can you tell us more about the event? Apha ke kule all white gospel concert sobe sinayo. Ishows enzenzayo mna like is based kwindaba yokuba I'm writing songs for artists. Wow. Okay. Yeah, so the main thing is I write, you sing. Okay. So I'm giving a song an artist, then izoyicula kwi event that endihostayo. So the shows that I'm doing kuba ndibhalele ingoma artist. So each and every artist I check kuba if like artist isuthwa ngephi ingoma, then nginikele artist ingoma. Like ku show yokuqala I gave artist ingoma, then bazi deliver. Na ku show yesibini I gave artist, then bazi deliver. Then le show ngeyesithathu is the third show. Yes. But ke nalapho ngijongile ukuba ngephi artist that esithwa yile ngoma ezingoma ndizibhalileyo, then as an artist does approach, then izavuma zathi izobe zikhona ku event, so ndazinika ingoma. So we like I can't wait to hear more
I can't wait to hear like indlela bazozideliver Yes. because I trust them because bazozideliver ngale ndlela uThixo like anike ngazo ezingoma ndizibhalileyo. Yeah. I noticed a long list of artists ezilapha Okay. as guest artists zakho. Can you tell us more about these artists? Ezi artists ke ndizithembe kakhulu. All right. So apha kukho uPeltobi, Yes. kukho uGcobani Mahayiya, Yes. kukho uSiphokazi Zinto, kukho Amanda, kukho uNathi Kiva, kukho uNcumisa Fonte. So ezi artists zizo ezizobeke zideliver kula show. So kuzobe kumnandi like le show it's not a gospel show. All right. Like the show it's where they will deliver the songs like telling people that God is alive. Yes. uThixo uyaphilisa. Like whenever even if umuntu ulahlekole lithemba yes. then uThixo ulithemba. Yes. So zimpiliso like ukubulela because sihamba siyavuka siyalala but kumele simbulele uThixo siphila nje namhlanje kungenxa yentando kabantu kaThixo. Yes. Enkosi. Another thing endifuna ibuza kuwe is that how do you get inspiration to write these songs? Because abanye abantu igospel bathanda ukuthi hayi man igospel kuthathwa ingoma ezindala ziphinde zithiwe nje iphinde iziswa pha kuthi igospel artist asifuna ubhala okanye ziyonqena ubhala, but how do you get inspiration to write your music? Ndingayibeka ehlobo tatane, it's a calling. Okay. It's a calling from God. Nam I didn't know ukuba ndizawuze ndibhale izingoma. Yes. Yabona because I wrote more than 30 songs. That's why I'm hosting this show. Each and every show I'm releasing new songs. Yakhi singoma ezintsha eziculwayo. So Yes. it's a calling from God. Like sometimes ndithi ndibusy emsebenzini ifika ingoma kufuneka ngiphume phandle Wow. ndihambe ndiyoyirecorda uyabo like into endibulela kuThixo kakhulu ndoba akazisi lyrics Yeah. uzisa the whole package yengoma, lyrics, melody, iveli ibe ingoma egcweleyo. So kwayi arrangement uyabo ifike endlini ndirecord ndifike endlini ndiyenze lo ngoma then ibe yi package. Yes. So if nakobantu like abantu abandlalelayo ne-BVs zami so abasokoli because ndiza seyi package ngoma igcwele like kwayi arrangement engoma ndiza i-full arranged ingoma. Yes. Yeah, that. I see ukuthi uthe xa uyibiza le concert it's a sound of a calling. Yes. Also ke ngoku wayiphinda wayinika i-theme ika all white. Is there a specific reason why you're going all white? Yes. Okay. Yabona indaba ka all white ne Yes. like we are the light of the world. Yes. Uyabo Yes. icho neBhayibheli we are the light of the world. So la all white means a light. Yeah. Like the kula event kuzobe ku like kuke light kaThixo. Like the atmosphere, there will be atmosphere like umoya kaThixo uzobe sebenza ngalamini. Lento nisithi ba it's not just a concert. Yes. Yabo it's a blessing. It's a Thanksgiving. Yes. Yabo it's a healing concert. So like light kaThixo izobe pha ngalamini. So ndiyathemba umbukele obukele apha kwizokholo Yeah. anganomdla ukuthi ayomamela like the songs, it's a new song, zingoma ezintsha ezi anzobe like yes I can ndiyakwazi uthatha ingoma like ingoma yomuntu rearrange. Alright. Ndiarrange ingoma, I'm a songwriter so Yes. there will be ingoma arrange weyo phayana the ingoma but most of the songs are the songs that ezibhalwe nguMasiqole. All right. Masixole but masibulele man kakhulu that. for coming to us and also for umsebenzi owenzayo. May the good Lord bless you more. And I believe ukuthi there's more projects that are going to be doing. Mhlambi ke ngemizuzwana mibalwa, what can you tell abantu baseTina Bathembise just in less than 15 seconds? Okay. uThixo khona, God is alive. Umnandi kunika ithemba nguThixo. So whatever situation that you're facing, whatever problem that you're facing, just nikele kuThixo. uThixo yena uzokuphendula ngexesha lakhe. Ndiyabulela. Nkosi kakhulu bhuti Masixole. That was Masixole ke from MH Music esichazela banzi ke nge-event ezobe pha eTown Hall yaseKariyerha on the 19th of September. Make sure that ke you buy your ticket, make sure that ke you support local talent. Xa sibuye evenkileni bazawusinika ke udlwabevu lomculo omnandi kakhulu. Stay tuned to Kabhek Ndawo.
bayete wena oyingcwele bayete bayete vanelo payo hosana kuwe Jehova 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 bayete bayete vanelo payo sizisa konke kuwe Jesu nguwe wedwa Baba ithemba lethu sizisa konke kuwe Jesu nguwe wedwa Baba ithemba lethu siletha konke kuwe Jesu akukho singakwenza ngaphandle kwakho sizisa konke kuwe Jesu kuwe wedwa Baba ithemba lethu kuwe umsindisi kuwe onamandla kuwe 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 ithemba lethu sizisa konke kuwe Jesu kuwe wedwa Baba ithemba lethu Wakazulwa ngenxa yami liwalapha kade liwalapha kade wakazulwa ngenxa yami liwalapha kade liwalapha kade kuze ndizifihle kuwe ngebalika Yesu ngebalika Yesu kuze ndizifihle kuwe ngebalika Yesu ngebalika ingebalika Yesu balika Yesu ngebalika ingebalika Yesu ingebalika Yesu
Yesu Balika, yes, Inxeba lika Yesu Balika, yes, Inxeba lika Yesu Balika, yes, Wo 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 Wow, that was a powerful performance. Ndiyathemba ukuthi nawe bekhaya uye wayithanda kakhulu. Ungalibali ke nge-19 kaSeptember i-show zobe mnandi kakhulu. All White Gospel Show izobe phaya yona e-Youthneck Hall, Town Hall. Kuzobe kumnandi ke phayana. Make sure that uyalithenga itikiti lakho uyoxhasa. Sifikelele esiphelweni senkqubo yethu bemnandi kakhulu. Ndiyathemba ukuthi nawe uyonwabela bekhaya. Make sure that uyasibukela nakuliviki zayo. Goodbye.